Вырӑнти хӑйтытӑмлӑха аталантармалла, вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрса памалла. Эрех-сӑра сутас йӗркене улшӑнусем кӗртмелле. Ку тата ытти ыйтӑва Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Канашӗн пайташӗсем муниципалитетсен аталанӑвне ҫӗнетме сӗннӗ. Малашне ял старостисене федераци шайӗнче ҫирӗплетӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, регионсенче хула хутлӑхне хӑтлӑх кӗртмелли программӑсене пурнӑҫлама малашне те пулӑшас тӗллевлӗ. Республикӑра алкоголь сутассинче те ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Предпринимательсем хаяр шӗвек калӑпӑшне тата сутлӑха мӗн чухлӗ кӑларнине палӑртса ҫулсерен деклараци памалла. Енчен те усламҫӑсем ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑхӑнмасан штраф тӳлемелле пулӗ. Чӑваш Ен экономика министрӗ Владимир Аврелькин каланӑ тӑрӑх, 2016 ҫулта деклараци паман тӑхӑр усламҫӑна явап тыттарнӑ ӗнтӗ. Ларӑва пухӑннисем регион хыснине улшӑнусем кӗртме сӗнчӗҫ. Ял таврашӗсене хӑтлӑрах тумашкӑн тата 20 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ӑна пуҫарулӑх укҫи меслечӗпе халӑх сӗнекен проектсене пурнӑҫлама ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.